afternoon, and it's wonderful to have all of you here. Nothing exemplifies the statement and object of beauty is a joy forever more than jewelry does. And it has done that actually through centuries. Right from the beginning, when Tanishq was conceived in the early 90s, the dream was in the same direction, and Tanishq was all about adornment, making a woman feel and look like a princess. The discerning customers of India and outside would certainly find a very new thing indulgent. Thank you, sir. Thank you for the very kind words. May I now please request Farah Khan, the one and only Farah Khan, to please come on stage and share her experiences. Thank you so much. Thank you, Venkat, for that amazing introduction. All I want to say is that it is firstly a great honor to be associated with a brand like Tanishq that stands for trust, tradition, workmanship, great workmanship, craftsmanship, design, superior design. And I think it's the like-mindedness of both the brands that made us collaborate with each other and come up with this amazing collection, which I hope will be very successful. When I designed this collection, for me, what was the first and foremost thing was the Tanishq woman, who is very well exposed, who is feminine, very, very beautiful, who is a homemaker, but can also be someone who's equally at ease in being haute couture. Someone who moves from family to femme fatale, someone who moves from lunches to launches, someone who can easily move from presentations to parties. And I think that's what it is about a woman, being multifaceted, multitasking. So this collection actually has a lot of those elements, and one of the greatest elements about this collection is the multi-facet, the facet of this collection, the multifunctionality. There are some pieces in this collection that can be worn in the day, and it can actually be turned to something you can wear in the night just by adding a few elements to it. But more importantly, this collection has been inspired by Persian aesthetics, because I feel there's something very, very feminine and very, very romantic about that era and that aesthetic. Saying that, there's also a lot of color in the collection, because I believe that color defines your mood, gives a personality to the jewelry, and it's not restricting actually, because with colors, whether they're reds or greens or pinks or blues or yellows, color looks the best when worn on contrasting outfits. Like today I'm wearing a green outfit and I'm wearing these beautiful rubies in my ears, which are red. So for me, I was trying to define a style statement with the Tanishq woman and women, all of them out there, that do not think that colors only need to be worn together of the same, like red with red or green with green. Saying that, I think I've said too much. I want to thank Venkat and the Tanishq team, because it's been a great experience, and I hope we can come out with more and more amazing pieces of jewelry. Thank you. Thank you, Farah. It sounds like a tantalizing collection that we're about to witness. But before that, ladies and gentlemen, we have a special audio-visual. So I'm going to request all of you to keep your eyes on the screens. Hi Sasha, that's a very interesting question, because every time I do design a collection, it is very specifically designed for a particular woman. For me, like I said, it's about a woman who multitasks effortlessly. All of us, if you see, we're homemakers. At the same time, we work. We look after our babies with equal ease as we look after our work space. We're still there for family events, and we end up for our presentations. So for me, the collection had to be all-encompassing. So I've actually made a lot of multifaceted, multifunctional, like this earring here, which is, it looks elaborate, but you can actually wear this earring in 10 different ways, okay? If I had to show you, I mean, you can wear this earring just with the top alone, or you could wear the earring with just the top and just this, or the top and the lower one, or just this by itself, or just this by itself,
or longer. So there are many connotations of how you can actually wear this earring. Similarly, this earring is also something that you could wear as a pair of studs and a pendant, but in the day. And if you wanted to wear it in the night, you would wear it with, bigger. So what I kept in mind was, the Tanishq woman is someone who is very aware of change, someone who basically needs to show up at different places in a limited time span, like all of us, So it's always nicer to have a piece of jewelry that you can bring down and wear effectively in the day as well as in the night, because jewelry is a part of our culture and we do wear jewelry in the day as well. So that was the thought behind it. जो किस्म के clients हैं वो बहुत evolved clients हैं जो जानते हैं कि क्या jewelry अच्छी होनी चाहिए. तनिष्क के जो principles है, trust है, tradition है, or design, superior design, workmanship, amazing. So I think this collaboration together is because of two like brands getting together to create something beautiful. तो ये कलेक्शन मैंने एक वो औरत के लिए बनाया है, ये कलेक्शन मैंने वो औरत के लिए डिज़ाइन किया है जो एक आम औरत है जो अपने ज़िंदगी बिताती है अपने बच्चों की देखभाल में, अपने पति की देखभाल में, और एट द सेम टाइम शी एंड्स अप गोइंग टू वर्क एंड वर्किंग एंड डूइंग एवरीथिंग वेरी एफर्टलेसली. तो ये कलेक्शन वो औरत के लिए है जो जानती है कि सुबह में उसे काम करना है, रात को शायद अपने पति के साथ बाहर जाना है. तो ये जो मल्टी फंक्शनल ज्वेलरी मैंने बनाई है वो ज्वेलरी दिन में भी पहन सकते हैं और रात में भी. सो दैट्स द आइडिया बिहाइंड द कलेक्शन. अच्छा, आपने जो अभी जो ईयरिंग पहनी है उसके बारे में कुछ बताइए, काफ़ी खूबसूरत लग रही है. ये ईयरिंग्स में सबसे फेवरेट है कलेक्शन में और रूबीज़ है, रेड है, द रेड कलर सिग्निफाइज लव. ये जो बैगेट्स है, रूबी बैगेट्स सिग्निफाई इटर्नलनेस, नेवर एंडिंग लव. तो मैं समझती हूँ कि ये ईयरिंग जो है ये ऐसे कपड़ों पे जो वेस्टर्न वेयर है और इंडियन कपड़ों पर भी पहन सकते हो. ये बहुत क्लासिक है, ये डिज़ाइन कभी will never be out of fashion, ये हमेशा इन फैशन होगी. सो दिस इज़ माई फेवरेट कलेक्शन. और सबसे ज़्यादा चीज़ें आप अगर देख सकते हो, मैंने ग्रीन कपड़े पहने हैं और मैं एक रेड ज्वेलरी पहन रही हूँ, रूबीज़ पहन रही हूँ. लोग हमेशा समझते हैं कि जो ज्वेलरी है वो सिर्फ रेड पे पहन सकते हैं. ऐसे नहीं, रेड जो रूबीज़ है ग्रीन पे पहन सकते हैं, ब्लू पे पहन सकते हैं, येलो पे पहन सकते हैं, बहुत से अलग अलग कलर्स. वैसे कि एमरल्ड्स जो है पिंक्स पे पहन सकते हैं, रेड्स पे पहन सकते हैं, ब्लूज़ पे पहन सकते हैं, येलोज़ पे और वगैरह वगैरह बहुत से कलर्स हैं. तो जो भी कलर्स है, कलर्स सिग्निफाई अ मूड. हमारे जो कंट्री में जो फेस्टिव्स है सब कलरफुल है, तो लोग जब कलरफुल ज्वेलरी पहनते हैं वो ख़रीदते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि ये हमें डिफ़ाइन करने वाली, ये हमारी पर्सनैलिटी दिखाने वाली है. मगर ये मत सोचना कि ये कलर सिर्फ एक ही किस्म के कपड़ों के साथ मैच हो सकती है. सिर्फ याद रखना कि जब ज्वेलरी पहनते हो वो कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स में ज़्यादा बेहतर लगती है. बॉलीवुड में किसी एक्ट्रेस को अगर आप ये ज्वेलरी देना चाहते हो वो कौन है? बॉलीवुड के सारे जो एक्ट्रेसेस हैं मेरे ज्वेलरी पहन चुके हैं. मैं समझती हूँ कि हर जो एक्ट्रेस है उनकी पर्सनालिटीज़ अलग है और हर अलग अलग किस्म की ज्वेलरीज उन पर अच्छी लगती है. दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा, ऐश्वर्या, करीना कपूर, सुष्मिता सेन, बहुत से एक्ट्रेसेस हैं जो मेरे से ज्वेलरी पहने हैं. और मैं समझती हूँ कि ये कलेक्शन भी जो मैंने तनिष्क के लिए बनाया है वो कोई भी पहन सकता है, एक आम आदमी या एक बॉलीवुड एक्ट्रेस या कोई भी. मेरी जो फर्स्ट क्रिएशन है ये कलेक्शन में है एक एमरल्ड एक ग्रीन कलर की ईयरिंग है. इट्स विद ग्रीन ऑनिक्स एंड डायमंड्स फॉर द कलेक्शन. इट्स विद बीड्स एंड इट्स रियली प्रिटी. वो बहुत इट्स वेरी इंडियन एंड बट यू कैन ऑल्सो वेयर ऑन ड्रेसेस एंड इट्स लाइक अ सर्कल, इट कीप्स गोइंग राउंड एंड राउंड. I love jewelry that is classic and outlives the wearer, क्योंकि एक दिन हम रहे ना रहे ज्वेलरी हमेशा रहने वाली है, क्योंकि हम अपने बच्चों को देने वाले हैं और वो उनके बच्चों को देंगे. तो ज्वेलरी के साथ मेमोरीज आती है, खूबसूरत मेमोरीज, और that's why I love designing and doing what I do. Thank you so much. Thank you.